That is a flower. Flower. Happy drinking sangkal. Bisita may manong taga Cagayan. Come to Mantikwa. Tumaminsan umaynak. Agpadpadanom na angkol. Ay, paubos na kasi ang choli. Yes niya. May ikyas na eh. Oh. Tinatapon lang to. Kamo. Api, sa bali talaga natin repoli gayam. Sa bali. Yung magkabulbulong dama. Wala. Itan. Let me be the one. Excuses. And si Tom. Hello vlog ko naman na. Hello vlog, welcome to my guest ko naman na Tom. Tom. Welcome to my vlog ko naman na Tom. Oh wow. Antipe-tipe. May agpaabang ni DJ Ala na po. Or May nalan na ito abang na ito asyandanan. asyenda talaga. Nice view. Tani antipe-tipe. Tino ka na. Dito apo nga napan naturog ni Alan. Thank you so much sa sponsors. Aurelio Homes. This is Aurelio Homes, ladies and gents. Sa gusto pong pumunta dito sa Ista Catalina. Located at Pangada, Santa Catalina, Ilocos Sur. Pangada, Ilocos Sur. Ay, Pangada, ano ka to? Well, Pangada. Ay, Takabuloan. This is what we call flower. This is a flower and this is the leaves. Ta-na-na. Hakon abutan na di kadadakkel na niya. May alata na tanang kan. Marami din to nga ako, chapsuwe. Jadi mo nanti Madeline, iso na taking bagay data no kon eh. At Aurelia Homes. Aurelio Homes ko nakuma. Ikaw ang aking parangap. Di ba Baguio City nagapon nakakasting nagapon na YD original. Ay, Repoli. Ay, nagburas na natin. Nya? Nagburas na din. Win awanan dito basi dito. Tartara udin. Win Sugaro din eh. Ikaw pala ang Channeline. Kimberly. Dito po yung daya nila. Malamis. Malado kantom. Ni 60
Baka si isumistra nga ta. Alam na kayo ipat, hindi ka palang mapan. Mabati man eh. Tuwan, dagto pag-service ni. Ang kay work. Ay, nagburas dan. Ito ni, dakkel pa yato ni eh. Ito niya nakita. Takal no ampaw nagmuno. Ampaw. Takdalit niya kung nagkapawa. Yan na gani, uncle tayo ikwak to di YouTube ko. Pangada Elementary School. Sabong-sabong niya. Ya? Dagsabok? Alay yan, sarsaringi na kasi Ay, nalimas pa'y aday niya kaspana. kasamsam. Di bawa nila kay dahil kasta may ko inara dahil sabong-sabong. Ay, garutawan na bagi. Ratulyo. Nya, burburasan tayo nila, suna. Sarili na. Nalimas data na samsam-i. Samsam it ngem taga pulot. Garot ah. Yun na. Okay guys.